Mbak, saya Afifa dari S1 Farmasi Angkatan 22. Ya. Kalau boleh tahu dengan Mbak siapa? Saya Mawar Istiqomah dari Maya Mawar, Pak. Oke. Mbak sebelumnya pernah merasakan batuk pilek? Sudah. Sudah. Pernah diberitahu nggak niki batuk pilek itu apa? Belum tahu. Jadi Mbak, batuk pilek itu semacam infeksi di saluran pernafasan. Nah, kalau batuk ini infeksi karena virus di saluran pernafasan di bagian tenggorokan. Kalau pilek itu infeksi karena virus di saluran pernafasan di bagian hidung. Mbaknya pernah batuk pilek kan tidak? Pernah. Kira-kira gejalanya kemarin pas batuk pilek apa Mbak? Yang dirasain cuma pusing mungkin. Okay. Sama pusing. Nah, batuk pilek niku ada beberapa macam gejala Mbak. Yang pertama itu bisa hidung tersumbat, bisa bersin-bersin, hidung berair, sakit kepala seperti Mbaknya tadi, dan bisa juga demam. Biasanya pengobatinya mandiri atau biasanya nah ini kita bisa mengobati sendiri untuk batuk dan pileknya. Itu kalau ada terapi obat dan obat. Kalau yang terapi obat itu bisa seperti menggunakan paracetamol, bisa mengencang dahak, bisa pengencang gambit, anti nyeri dan penurun panas. Ini kalau misalnya itu digabung biasanya seperti paracetamol. Lalu untuk non obatnya bisa konsumsi jahe, bisa minum, bisa makan, bisa sudah pernah diberitahu nggak pencegahan terkait batuk ini? Kalau pencegahannya itu bisa karena ini dari virus Mbak, jadi bisa dengan pertama itu cuci tangan dan pakai masker ini untuk menghindari penyebaran dari virus itu. Bisa menjauhi orang sakit juga Mbak. Kalau misal temannya ada yang batuk pilek, kalau bisa dihindari dulu. Terus juga makanan sehat dan olahraga ini bisa digunakan untuk meningkatkan sistem imun. Jadi nanti sistem imunnya bisa meningkat, bisa lebih tahan daripada virus dan bakteri tadi. Nah, ini juga menghindari polusi ini juga bisa untuk batuk, kan batuk bisa terjadi karena debu. Lalu bila perlu pakai dehumidifier untuk menjaga kelembapan udara. Lalu Mbak ini pernah diberitahu sosialisasi mengenai SPP batuk? Cuma lihat video di YouTube. Itu bagus ya. Jadi ini sedikit dari langsung pengajian. Nanti kalau bisa batuk itu jangan secara langsung, selain pertama tidak sopan, yang kedua lebih memungkinkan terjadi penularan virus. Lalu gimana batuknya? Yang pertama bisa menggunakan masker. Yang kedua, kalau batuk itu dipakai tutupnya pakai siki dalam. Bisa itu jangan pakai ini, karena kalau di tangan kan bisa lebih bergerak buat aktivitas, lebih memungkinkan terjadi penularan. Sebenarnya pernah mendengar mengenai mitos dan fakta mengenai batuk comberan? Bisa apa saja? Kalau pernah dengar kalau minum es bisa jadi batuk pilek? Oh iya pernah. Nah itu tuh jika secara tidak langsung. Kenapa? Karena batuk pilek itu kembali ke tadi karena virus. Jadi lebih minum es itu kalau misalnya esnya tidak higienis, bisa mengandung virus yang menyebabkan kita batuk pilek. Lalu pernah dengar gorengan itu bikin batuk? Sering-sering ya. Lebih ke gorengannya itu iritasi tenggorokan, juga radang di tenggorokan sakit. Nah, kalau tidak secara langsung, tapi kalau banyak memang bisa batuk. Lalu untuk ini, kalau ini pasti pas kecil kecil aja nanti pilek menjadi itu juga tidak secara langsung membuat kita mengalami batuk pilek kalau tidak secara lebih kan akan menurunkan sistem imun kita, jadi kita lebih mudah terserang virus yang menyebabkan kita sakit. Sampai sini sekian dari saya. Terima kasih Mbak Rena. Selamat siang. Sebelumnya perkenalkan, saya Christopher dari mahasiswa Farmasi UNS. Dan sebelumnya batuk dan pilek itu disebabkan oleh virus ya Mbak.
Berikut ada gejalanya baru bisa baca. Di sini ada gejala hidung tersumbat, bersin-bersin, hidung berair, sakit kepala hingga sampai demam, Mbak. Kemudian buat mengobati batuk pilek ini, dia ada 2 cara. Yang pertama secara obat-obatan, menggunakan obat yang mengandung antitusif dan juga mukoaktif, yang itu berfungsi untuk mengurangi dan juga melancarkan dahak ya, Mbak. Kemudian ada secara herbal, Mbak bisa gunakan jahe, madu, dan juga kunyit. Nanti Mbak bisa rebus, kemudian airnya bisa dikonsumsi, Mbak. Tapi saya mau nanya dong Mas, kalau Oh, iya, saya kan boleh. suka makan gorengan ya, Iya, baik. itu emang bisa bikin langsung bikin batuk ya? Enggak sih, Mbak, gorengan secara langsung dia tidak bisa bikin batuk. Cuma gorengan kan berminyak ya, jadi dia tetap bisa bikin tenggorokan gatel, dia jadi mengiritasi tenggorokan, Mbak. Tapi itu bukan menjadi penyebab utama bikin batuk dan juga pilek, Mbak, karena balik lagi tadi batuk pilek itu disebabkan oleh virus. Kemudian ini ada etika batuk, Mas. Etika batuk ini itu digunakan ketika kita batuk di tempat umum. Kita tuh nggak boleh batuk langsung tanpa ditusuk, karena itu bisa nyebarin kuman atau virus ke sekitar kita. Sehingga caranya itu kita bisa menggunakan sikut ataupun menggunakan masker. Setelah itu, ini ada beberapa pencegahannya, seperti mencuci tangan, menggunakan masker, menjauhi orang sakit, kemudian memakan makanan sehat agar daya tahan tubuh kita juga olahraga. Ini ada mitos dan fakta juga yang beredar di masyarakat sekitar. Di sini seperti minum es bisa menyebabkan batuk pilek, itu salah, karena tadi batuk dan pilek ini disebabkan oleh virus, Mas. Kemudian ada sering makan gorengan juga bikin batuk, itu salah, dan juga kalau sering hujan-hujanan itu juga salah. Nah, kemudian tadi karena Mbak akhir-akhir ini sedang mengalami batuk pilek juga ini ada beberapa pengobatannya, Mbak. Yang pertama bisa mengonsumsi obat-obatan yang mengandung antitusif untuk mengurangi batuk serta mukoaktif untuk mengencangkan batuk, Mbak. Kemudian untuk herbalnya Mbak bisa pakai jahe, madu, kunyit, ntar itu Mbak bisa rebus, lalu Mbak konsumsi biar tenggorokannya dia lebih lega, Mbak. Lalu untuk pencegahan batuk dan pilek ini ada beberapa cara, Bu, seperti sering mencuci tangan, menggunakan masker, kemudian makan makanan sehat. Yang terakhir ada terkait mitos dan fakta yang sering beredar di masyarakat sekitar, Ibu, seperti sering minum es bikin batuk, kemudian makan gorengan bikin batuk, dan juga kalau sering main hujan bisa bikin sakit. Hal itu salah, karena batuk itu utamanya disebabkan oleh virus. Seperti itu, Ibu. Sebelumnya apakah ada yang mau Ibu tanyakan? Iya, kalau minum obat itu baiknya yang obat kimia apa obat tradisional ya, Mas ya? Untuk terkait pengobatan batuk dan pilek ini keduanya baik, Ibu. Apabila Ibu sudah mengkonsumsi obat-obatan herbal namun belum kunjung sembuh, Ibu bisa datangi tenaga kesehatan seperti dokter ataupun apoteker di fasilitas kesehatan yang terdekat dari rumah Ibu. Dan juga saya bisa menyarankan untuk menggunakan obat-obatan yang ada di apoteker, Ibu, apabila obatnya tidak sembuh. Seperti itu, Ibu. Mbak, perkenalkan nama saya Bunda Arjuna, mahasiswa S1 Farmasi dari UNS. Sebetulnya saya ingin meminta waktunya Mbak sebentar untuk edukasi batuk dan pilek pada Mbaknya. Saya bicara dengan Mbak siapa ini? Putri. Mbak Putri. Di sini saya akan menjelaskan apa itu batuk. Jadi batuk pilek itu biasanya disebabkan oleh infeksi virus itu. Biasanya dari kelompok rhinovirus. Nah, dan untuk batuk pilek sendiri ada banyak gejalanya seperti hidung tersumbat, bersin-bersin, kadang itu rasanya berair, sakit kepala, hingga demam tinggi. Itu biasanya bisa menjadi gejala awal batuk pilek. Lalu saya juga ingin mengedukasi terkait mitos dan fakta yang tersebar di masyarakat. Seperti mitosnya kan minum es itu menyebabkan batuk dan pilek. Padahal sebenarnya enggak, Mas. Jadi batuk dan pilek itu disebabkan oleh virus, bukan karena kebanyakan minum es. Lalu ada juga mitos yang mengatakan bahwa makan gorengan itu bisa bikin batuk. Padahal enggak, Bu. Gorengan itu sebenarnya hanya mengiritasi tenggorokan, bukan penyebab utama dari batuk. Tapi kalau kita makan gorengan kebanyakan, mungkin di tenggorokan bisa terasa gatal karena minyaknya. Lalu untuk mitos yang selanjutnya, hujan-hujan itu pasti bikin langsung sakit. Padahal faktanya, hujan-hujan itu tidak langsung membuat kita sakit. Kecuali kita kehujanan, posisi dingin, tidak berganti pakaian, nah itu yang bisa menyebabkan daya tahan tubuh kita menurun. Lalu bagaimana untuk pencegahannya? Untuk pencegahannya sendiri,
kita bisa melakukan rutin cuci tangan, Mbak. Cuci tangan dengan sabun dan air untuk menghilangkan virus dan bakteri. Lalu pencegahan yang selanjutnya pakai masker. Kayak Mbaknya yang sekarang kan sedang lagi batuk, pencegahan Mbaknya ini udah bagus banget karena pakai masker untuk melindungi diri dan juga memperkecil rasio penularan batuk pilek. Terus selanjutnya bisa juga jauhi orang sakit, Mbak. Jadi ketika Mbaknya udah sehat, melihat orang batuk pilek, kalau bisa menghindar terlebih dahulu. Ataupun Mbaknya ini kan lagi sakit, kalau bisa kurangi kontak fisik dengan orang-orang terdekat dulu, takutnya nanti malah menular gitu. Lalu mengkonsumsi makanan yang sehat untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Bisa juga melakukan olahraga ringan saja, Mbak, untuk memperkuat sistem imun. Lalu menghindari polusi. Jadi kalau kita sakit, sebaiknya ya kita jangan keluar-keluar dulu, takutnya nanti kok malah tambah parah gitu. Dan untuk pengobatannya sendiri ada beberapa, Mbak. Bisa kita menggunakan terapi obat, juga terapi non obat. Untuk terapi obat sendiri biasanya kita mengkonsumsi pereda batuk, pengencer dahak, pengencer lendir, anti nyeri, penurun panas. Dan ini tuh produk-produknya bisa dicari di apotek terdekat. Sebelum kita ke dokter itu bisa diminimalisir dengan terapi obat ini. Lalu untuk terapi non obatnya sendiri, kita bisa mengkonsumsi jahe, kunyit, madu. Karena kan jahe ini tuh bisa meminimalisir tenggorokan gatal gitu, jadi lebih hangat. Lalu yang terakhir saya akan menjelaskan tentang etika batuk. Batuk itu juga ada etikanya, Bu. Jadi kalau misal kita batuk, sebaiknya kita tutup, bisa menggunakan kain ataupun tisu gitu. Kalau enggak, sekalian kita menggunakan masker. Jadi kalau batuk jangan kok sembarangan dibatuk, tapi takutnya nanti rasio penyebarannya meningkat. Baik Ibu, jadi ini untuk Ibu, apakah ada yang ditanyakan gitu untuk batuk dan pilek dulu? Oh ya Mbak, ini ada sedikit visioner dari saya mungkin untuk mengecek seberapa pemahaman Ibu Mbak tentang edukasi yang telah saya berikan. Bisa diisi dulu Mbak. Boleh minta waktunya sebentar, Mas? Iya, boleh. Oke, dengan Mas siapa nggih? Dengan Bagus Purnomo. Saya Esa Belia dari mahasiswa farmasi Universitas Maret, ingin mengajarkan pemilihan sebentar dari Mas tentang batuk dan pilek. Iya. Dan sebelumnya Masnya sudah tahu belum batuk pilek itu dikarenakan apa? Belum tahu. Nah itu tuh karena infeksi pernapasan, karena virus ngoten nggih Mas, batuk pilek. Terus mungkin ada gejala-gejalanya Mas, seperti hidung tersumbat, bersin bersin, hidung berair, sakit kepala, sama demam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Esa Belia dari mahasiswa farmasi Universitas Maret. Sebelumnya dengan Ibu siapa nggih? Juliana. Sebelumnya kan ada gitu ya Bu, kayak mitos minum es itu nyebabin batuk dan pilek gitu kan. Padahal enggak Bu, kan batuk pilek kan karena virus ya. Itu enggak karena es. Terus habis itu makan gorengan juga bikin batuk. Itu enggak Bu, itu mungkin karena minyaknya gorengan ya, jadi bikin gatal tenggorokan. Terus habis itu kalau hujan-hujanan juga pasti langsung sakit gitu kan, mitos itu. Karena kan kita kalau kehujanan itu kena air terus bajunya jadi basah gitu kan Bu. Nah kalau jadi basah kan kita kedinginan terus rentan virus masuk. Itu bukan karena langsung karena hujan-hujanan terus sakit gitu, enggak. Tapi karena virusnya Bu. Pernapasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, saya Esa Belia dari mahasiswa farmasi Universitas Maret. Sebelumnya dengan Ibu siapa nih? Nah ada terapi obat sama terapi non obatnya. Kayak terapi non obatnya itu kayak ada jahe, kunyit, madu, ngoten Ibu yang kayak bahan alam. Terus terapi obatnya itu ada pereda batuk, pengencer dahak, pengencer lendir, anti nyeri, sama penurun panas, kayak paracetamol, antibiotik, nyeri itu masih nama cacit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, saya Esa Belia dari mahasiswa farmasi Universitas Maret. Sebelumnya dengan Bapak siapa nggih? Terus untuk pencegahannya itu mungkin ada cuci tangan, pakai masker, jauhi orang sakit, apalagi orang sakitnya karena virus. Itu kan batuk pilek juga karena virus Pak, jadi mudah menular gitu ya Pak.
terus ada makan sehat, olahraga, hindari polusi, sama gunakan humidifier. Mungkin sekian Pak dari saya. Niki wonten lihat dari saya. Sekian, terima kasih ya Pak. Sebelumnya boleh minta waktunya sebentar Mas? Iya, boleh. Ya, Assalamualaikum, perkenalkan saya Kamlia dari mahasiswa farmasi Universitas Barat. Sebelumnya dengan Mas siapa? Mas Alvin. Oke. Mas Alvin sebenarnya udah tahu belum batuk pilek itu dikarenakan apa? Apa? Dikarenakan infeksi pernafasan karena virus ngoten nggih Mas. Nah, sebelumnya ada gejala batuk pilek Mas, ada kayak hidung bersumbat, bersin-bersin, hidung berair, sakit kepala, sama demam. Nah, sebenarnya kita itu ada kayak mitos versus faktanya Mas. Biasanya kalau minum es itu nyebabin batuk pilek gitu guys biasanya. Nah, itu mitos Mas. Faktanya kan batuk pilek itu karena virus buatan Mas, bukan karena minum es. Terus ada makan gorengan juga itu kan bikin batuk ngoten ya Mas. Nah, itu juga mitos. Kayak itu mungkin karena minyaknya gorengan gitu Mas. Jadi kan gatel, bikin gatel. Nah, terus habis itu kalau hujan-hujanan juga kan pasti langsung sakit gitu kata ibu-ibu ngoten. Ya. Kemudian ngoten itu mitos Mas. Faktanya itu mungkin karena hujan itu kan air. Nah, sedangkan nanti kalau baju kita basah, kita itu jadi kedinginan, menggigil, terus rentan virus masuk. Nah, itu bikin sakit. Terus mungkin pengobatan batuk pilek itu ada terapi obat seperti peredam batuk, pengencer dahak, pengencer lendir, anti nyeri, penurun panas kayak paracetamol, mefenamic acid, Mas. Terus untuk yang non obatnya itu bisa dengan bahan-bahan alam kayak jahe, kunyit, madu. Terus untuk ada pencegahannya juga cuci tangan, pakai masker, jauhin orang sakit. Karena kan orang sakit itu biasanya karena virus ngoten ya Mas. Jadi batuk pilek juga kan karena virus. Nah, terus makan makanan sehat. Terus olahraga Mas, biasanya Masnya olahraga apa? Jogging, lari. Nah, ya itu juga bisa buat imun biar tambah kuat. Terus hindari polusi sama gunakan humidifier. Mungkin sekian dari saya Mas, makasih ya Mas. Assalamualaikum Mbak, permisi. Permisi Mas, selamat malam. Permisi Pak, selamat malam. Assalamualaikum Mbak, permisi. Assalamualaikum Bu, permisi. Nama saya Fitri Sari, mahasiswa semester 6 dari Farmasi FIPA UNS. Izin meminta waktunya sebentar, apakah boleh ya Bu? Boleh, monggo. Oke, jadi izin untuk dokumentasi untuk keperluan pengumpulan tugasnya Mbak. Sebelumnya dengan Mbak siapa nggih? Ismi. Sarwanto. Perkenalkan, nama saya Iwan Fahmi Harsha. Buat Mimi. Tia. Oke, dengan Mbak Ismi. Jadi di sini saya izin sedikit menjelaskan tentang form medikasi penyakit batuk pilek gitu nggih Mbak. Mungkin ini libatnya bisa sambil dibaca. Jadi batuk pilek itu merupakan salah satu penyakit yang biasanya disebabkan karena virus Mas. Kalau Mas Iwan sendiri itu apakah udah pernah kena batuk pilek gitu? Ya, kalau untuk usia saya sekarang 36 itu tentunya sudah pernah. Jadi saya menjelaskan sedikit gejala tentang batuk pilek. Jadi untuk gejalanya batuk pilek itu biasanya hidung tersumbat, bersin-bersin, hidung berair, sakit kepala, demam, terus tenggorokannya kayak gatal gitu Mbak. Nah, kalau Mbak Ismi sendiri biasanya kalau kena batuk pilek itu gejalanya gimana? Tenggorokannya sakit. Bersin-bersin berkali-kali, terus kepala ini pusing gitu, jadi terasa cekot-cekot gitu. Jadi sebenarnya batuk pilek itu bisa dicegah Bu, bisa dengan mencuci tangan. Karena kan kalau kita mencuci tangan nanti kotorannya ikut hilang Ibu. Jadi makanan yang masuk ke tubuh itu juga bersih. Terus bisa juga dengan social distancing, pakai masker gitu. Jadi biar nggak tertular sama orang lain yang sedang batuk pilek gitu. Bisa juga dengan meningkatkan imunitas tubuh dengan makan makanan yang sehat, makanan-makanan yang bergizi, terus juga dengan olahraga juga. Jadi biar sistem imunnya itu tuh kuat gitu. Kalau Mbak Tia sendiri biasanya kalau lagi batuk pilek itu makan atau minum obat gitu enggak? Iya, minum. Berarti apa Mbak? Obatnya itu loh yang ada di tubuh itu biasa ultraflu, paracetamol. Gantosif kalau nggak salah Mbak. Kita biasa minumnya obat-obat warung-warung gitu, warung dekat itu ya contohnya biasanya
ada obat Indunal seperti itu, kita banyak obat Indunal. Terus paracetamol. Kalau paracetamol itu bukan untuk meredakan batuk ya Bu, itu paracetamol itu biasanya cuma buat mengurangi nyeri atau mengurangi demam yang menjadi gejala si batuk pilek itu. Nah kalau buat mengurangi si batuk pileknya ini tuh bisa pakai pereda batuk, pengencer dahak, pengencer lendir itu. Misalkan disertai demam itu bisa pakai anti nyeri atau penurun panas itu. Terus buat yang terapi non obatnya sendiri itu udah dari turun temurun dari nenek moyang zaman dahulu tuh dipercaya kalau bisa mengurangi batuk pilek, contohnya jahe, kunyit, sama madu. Terus juga di sini saya mau sedikit menjelaskan tentang etika batuk. Jadi kalau batuk itu tuh sebaiknya ditutupnya bukan pakai telapak tangan Mbak, tapi pakai bagian sini, bagian lengan. Jadi biar kalau misalkan kan pakai tangan itu terus menyentuh barang-barang itu nanti bisa menularkan virusnya itu. Mungkin sekian Mas Wong medikasi dari saya. Apakah dari Mas Iwan ada pertanyaan? Saya tanyakan mungkin karena kalau kita sering ya makan gorengan itu terus kadang rasa nyeri di tenggorokan, apakah benar itu gorengan itu bisa menyebabkan batuk gitu ya? Itu mungkin. Jadi kalau gorengan itu tuh biasanya bisa menyebabkan batuk karena kan gorengan itu tuh berminyak banget nih Mas biasanya. Nah itu tuh bisa mengiritasi tenggorokan, jadi bisa menyebabkan gatal-gatal terus batuk gitu. Kalau yang terapi obat ini, non obat ini, cara konsumsinya gimana? Oh yang kayak bahan alam itu nggih Mbak. Jadi kalau jahe, kunyit, madu itu tuh biasanya bisa diseduh dengan air hangat, tapi hangatnya tuh jangan yang mendidih banget biar nggak merusak dari kandungannya masing-masing bahannya itu. Terus nanti setelah agak sedikit dingin itu bisa langsung dikonsumsi aja. Kalau minum es itu ngaruh nggak sih? Minum es itu bisa ngaruh bisa enggak Mbak, karena es itu sebenarnya bukan penyebab utama dari batuk pilek, karena batuk pilek tadi kan disebabkan karena virus ya Mbak. Nah, sedangkan es ini tuh bisa berpengaruh ke batuk pilek karena si air yang digunakan saat pembuatan itu mungkin nggak bersih atau dia udah tercemar gitu, itu bisa menyebabkan batuk pilek gitu. Mungkin sekian ya Mbak, terima kasih atas waktu yang sudah diluangkan. Terima kasih.